disculpa un biaha mas pa un otro problema cu nos ta haya tecnico, pero nos ta on back, nos ta on back. Ora bay un chance habi porta pa hendenan por drenta rato. Pero nos ta back, nos ta back awor aki cu mas informacion. Nos ta bay continua, nos ta bay ripiti eh, loke ta parti di e entrevista cu ta tin caminda cu e alto Komisario di polis a yama su miembronan di kuerpo polisial pa nan por topa i esei ta loke a sosodé tambe. E ke men esei ta loke mi por bisa bo awor aki. I laga nos skucha un rato. Nos ta kumsa di nobo aki pasobra e sistema kai full. I awor aki nos ta bai ranka sali di nobo ku e parti aki. Laga nos skucha kon a bai na Pova awe. Bon dia. Sí, nos a yama e reunion awe pasobra nos ta di opinion ku mi ta kere e miembronan a pidi tambe ku nan ta desea un dia por papia ku Korpschef one on one, dus direktamente. Nos a papia ku meneer Arnhem i el a duna nos di sa ku e ta willing pa hasiel pa e trese transparencia entre tur hende. Pa asina ei nan por hasi nan pregunta direktamente ku su persona. Den e kaso aki Rodney lo tin algun deskontento ku bo lo por sa ku ta bai toka e tema awe riba mesa? No, mi no ta kere pasobra mi ta bisa bo e ta un open sessie dus nos no tin punto di agenda ta lokual abo ke hasi bo pregunta lo bin dilanti anto ora ya meneer Arnhem lo kontesta bo pregunta si tur kos ta oke dus. Señor Rodney, ora cu nos a habri mi a bisa cu esaki ta algo unico. A yega di pas den pasado cu sindicato hunto cu nos ta bisa e miembronan ta tin conversacion cu Korpschef den pasado? No, te asina leu cu mi mes por sa y mi ta cora, ningun momento e Korpschef a sinta un algemene ledenvergadering cu e miembronan di spa. Ke men esei ta e reakshon di parti di sindikato di polis relashoná ku enkuentro ku tabata tin na Pova awe. Mientrastanto, Ramon Arnhem tambe tabata tei. Nos a aserk'é pa puntr'é un tiki mas ariba e enkuentro aki ku skuchando e miembronan i i splikando tambe kiko ta e plannan, prinsipalmente pa binti 24. Hallo, señor Arnhem. Bon dia, con a bay? Señor, señor Arnhem, um, awe mainta tin un reunion. Splica nos un poco kico, kico ta e pas di e reunion. Sí, no, mi ta papia en holandes ta bon, sí, pero e ta un reunion pa papia cu mi hendenan. No tin un probleem, pero mi kier, mi kier ta transparant. Eh, mi no tin, eh, ja, un agenda of, of, of geheimen of sa. Pero e ta importante pa nos ta papia, ku nos ta in verbinding met elkaar. I e ta logisch dat er af en toe wat vragen leven, concerns zijn. I esaki ta un posibilidad pa mi hendenan ta papia ku mi. Pero het idee is om dit meerdere keren per jaar te doen, no? Met als doel de collega's gewoon te spreken, rechtstreeks met de korpschefs te kunnen communiceren y tambe tur preguntar mi hendenan tin gewoon openlijk kunnen stellen. Als het, ik heb gezegd, als het een tikkie spannend is, weet je, laat ze die vragen anoniem stellen bij de bond. Dan kan de bond de vragen aan mij stellen. Pero e kosta full transparantie, conexion cu mi hendenan en e posibilidad pa papia cu nosotro. Esaki ta e mas cos. En wat is het gevoel dat dat is de eerste keer dat een chef, korpschef heeft een vergadering met sindicato, spa en met die, weet je, met die miembro. Wat, wat voel je? No, e no, e ta bon, weet je, mi ta gusta mi hendenan, dus het is, e ta un posibilidad tambe pa mi pa sinti, weet je wel, wat leeft er, wat, ja, wat houdt de mensen bezig y welke richting moeten, moeten we opgaan. Kijk, mi ta, ik, ik ben dienstbaar aan, aan de mensen en dienstbaar aan de samenleving, dus e ta hopi importante pa mi pa sa kiko a pasa, eh, kiko mi hendenan ta sinti, a sinti. Danki, señor Harem. No, no, di nada. Weet je wat? Anytime, preguntar. De deur staat open en ja. Hopi danki. Dankjewel. Ja, si. Feliz dia. Feliz dia. E reakshon di Ramon Arnhem papiando un tiki ariba e reunionnan ku e tin ku su miembronan tur huntu, el a yama tur huntu bin den sala na Pova den Club di Polis, anto einan el a interkambiá ideanan etcetera etcetera. Pues esaki ta informashonnan ku nos ta tresiendo pa bo for di Pova, Club di Polis hunto ku Alto Komisario di Polis i tambe presidente di Sindikato di Polis. Señora, mientras tanto den studio nos tin señora Ligia Cruz Rosa. Señora Ligia Cruz Rosa ta e programleidster di Centro di Bario Noord. Pasobra m'a ripara cu nan ta bay ranca sali cu yen di actividad y awe ta hunto cu nos. Ya mañan caba tin un actividad. Anto nos kier a combersa cu ne un rato. Señora, con a bay? Bosnan kier ta activo poniendo e club trobe riba pia y fuertemente. Huntu ku boso presidente. Bon dia, bon dia, bon tardi Nelson y tur bo radio oyentenan. Si, esey ta corecto. Mi ta e programa lijster pa e proyecto Barionan Unico di Sede Aruba conhuntamente cu Gobierno di Aruba y Samen de Werkende Fondsen di Hulanda. Ami ta e persona pa cu e Centro di Bario Noord y nos tin un lista di actividadnan cu nos lo ke bay anuncia na bosonan y invita bosonan pa bin participa na esey. Manera Nelson a bisa nos tin mañan e prome cual ta un vijfkamp. E ta completamente gratis. Boso por bini inscribi seis persona den un grupo. Anto nos ta bay tin e dinamicanan di futsal, ping pong, mini seso sport, un karaoke y un competencia di baile. Esey ta pa mayan. Anochi di shetor pa djedesor di anochi, dus bij deze mi ta invita ful e pueblo di Noord en especial, pero di Aruba tambe, dus ken cu lo kier forma un grupo y ke bin pasa un rato alegre den amigo, amiga, famia, amistades, por pasa na Centro di Bario Noord y asina por inscribir na un grupo y participa pa nos pasa un rato gezellig. Hopi bon. Awor bo ta sinti ku e nesesidat t'ei pasobra mi ta kòrda boso tin bien aktividat den pasado ku men e tin demanda p'e na Sentro di Bario Nort. Sí, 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 sigur ku sí. No na Sentro di Bario Nort so, mi ta kere e ta na tur sentro di bario. Pasobra esei ta e meta di e programanan aki, Bario Úniko, dus nan kier pa e. Bario Úniko yam'é? E programa vanuit CD Aruba yama Barionan Úniko. Sí. Nan kier pa e e hendenan kuminsá yega bèk e bario. P'esei el a wòrdu lantá tòg un sentro di bario ta pa e bario pa e hendenan por bin einanan pa. Entretené nan mes. Korektamente. Na un forma sano. I edukativo. Edukativo, asina mes. Esei nos lo ke kontinuá kuné for di e simia ku a wòrdu plantá un. 49 aña pasá of 50 aña pasá, dus 25 di mei 1970, e Centro di Bario Nort a wòrdu fundá. Dus esei tabata nan meta i nos kier sigui riba esei tambe. Dus nos ta bai kuminsá sali ku e promé e vijf kamp aki nan, un kompetensia nos a hasi habrí pa e e pueblo por bin i partisipá dut mei. Dus mi ta kere ku si nos tin nesesidat na esei. Ke men e ta seis or dja tardi mañan e te ku meianochi. Sí. Esnan seis or dja tardi mañan djasabra te ku meianochi ta bai tin un vijfkamp kompetitsi kompetitsi aya na sentro di bario Noord i bosnan tur ta bon bini. Ke men i. Por forma nan grupo di seis i bin partisipa i si bo no por forma bo grupo di seis bin wak i bin pasa un rato gezellig hunto ku nos. Ke men e ora ei boso tim tambe ta kla pa. Atendé ku tur esnan ku yega. Sigur ku si, siguramente ku si, no duda. Algo mas ku bo ke trese awe? Si, e otro punto ku mi tin pa trese ta e djaluna ta dia internashonal di mucha. Korekto. Anto en konekshon ku esei nos lo bai habri e portanan pa e públiko bèk, manera nos a bisa, dus Senti Bar ta bai habri bèk, nos ta bai ofresé tur atardi E actividadnan cu e pueblo por bin haci uso di e e di nan cual ta volleyveld, volleybalveld, futsalveld, pingpong, domino, tur e actividadnan por bin y aparte di esey e mayornan cu tin yunan mas chikito nan por bin bek den e speeltuin y nos ta bay tin e reapertura djaluna awoki nanan. Aparte di esey nos tin e coronacion di nos reina infantil di Noord. pa aña dos dos binticuatro y nos prins danki Patrick y coronacion di nos Prins Pancho. Dus esey ta e actividad cu nos ta bay tin djaluna en conocion. Bo ta bay tin Prins Pancho den Carnaval 70 y Reina. Y Reina infantil, siguramente cu si, si. Y esun di Prins Pancho tambe ta mucha chikito. Tambe ta mucha chikito, si. Aha, infantil. Esey ta nos actividad di djaluna, pues nos ta re Abri e speeltuin ku ta bai ta habri tur atardi pa tur mayor bin ku nan yunan chikitu di edat te ku nuebe aña. Dus anto e grandinan por bai hasi uso di e patio pa hunga vòli, vèl, futbòl, basket, pingpong, domino. Dus Sint Bario ta habri bek. E next riba lista pa cu e actividadnan di Sint Bario. Si. Lista largo. Si, no, no, ta largo. No, mi ta tuma mucho tempo di bosonan. E next lo bay ta e fiesta tipico den bario. Esaki ta un proyecto di e tipico unionnan Arubano cu nan ta haci'le den tur bario. Awo Noord a toca e honor. Pa ta na beurt, esei lo tuma lugar djadumingu 26 di novèmber di sinku or pa dies or di anochi i einana nos lo nan lo bai rekonosé dor di Minister Xiomara ta bin pa duna rekonosimiento na dos baluarte grandi di di kultura pa ku kultura pa Aruba di Nort. Pues E prome nomber mi por bisa ta meneer Nelson Sprok. E di nos di dos nomber mi no por anuncia pasobra ta un sorpresa. Ta sorpresa, ok. Aha. I. Nelson Sprok ta esun ku ta. Toka kaha, korekto. I e otro meneer tambe ta un grandi, un baluarte grandi di Nort pa kultura, no pa Nort so, no, pa ful Aruba, pasobra ta musikonan ta, no. Dus esei ta un otro tambe ku mi kier a invita e pueblo pa pa bin masal, pa bin wak, pa bin sostené, pa bin duna apoyo, apresio. Respet pa nos. Claro. Esei ta dia 26 di november, djadumingo, sinku or pa dies or di anochi. E di otro proyekto ta den december. Esei ta Gaiteros del Norte, un enkuentro di gaitas. Dus esei tambe ta di meneer Semi Redestap ku Gaiteros del Norte. Nos ta bai tin Ocho di december. Do ocho di december, ocho or pa dos or di mardugá. Sí, tambe nos ta invitá ful e pueblo di Aruba i Norte en espesial pa baha na bòshi manera nan ta kustumá di ta sostené kosnan na Nort. Nos ta un pueblo hopi hopi humilde, hopi uní i i nos ta gusta ambiente sano, pues nos ta verwagt tur hende pa yega sentro di bario. Esei ta dia dos di desèmber, no, dos di desèmber ku e Gaiteros del Norte. E último pa mi klausurá ta, aha. Grupo Flor di Bini Bini ku ta nos grupo zestig plus di Sentro di Bario Nort nos ta bai re abri atrobe, mi sa si mi ta bisa e palabra bon pero e ta bolbe bek. Reanudá e aktividat pa nos grandinan? Korekto, desde Covid el a stop, pero awokinan nos ta bai reuni de bek pa januari 2024, pero dia ocho di december nos ta bai tin un inschrijving di nuebe ora y mei pa diesun ora y mei na Centro di Bario Noord mes, esei ta riba un djabièrnè, pues shownan bo ta un sesenta plus, bo lo ke bin diverti dos biaha pa luna riba un djabièrnè, bin inscribi y pa boso pasa leuk. Hopi bon. Si nan informacion unda nan por yama bosnan? Ablief? Si nan mester informacion di boso, unda nan por yama bosnan? Si, nan por yama nos na 586 46 58. 586 46 58. Aha, esei ta e numero telefon di Centro di Bario Noord. Hopi bon. Hopi danki. Éxito ku boso aktividatnan den Centro di Bario Noord. Si, hopi hopi danki na bosonan pa e oportunidat pa duna nos e chèns pa bin por bin kompartí ku e e pueblo di Aruba i Noord en espesial. Hopi hopi danki di kurason. Masha masha danki. Bario uní. Úniko. Bario úniko. Barionan úniko. Bario úniko. Barionan úniko. Ya boso sa. Oké. Así nos a tende. Esaki ta Centro di Bario Noord aktivo den i huntu ku Sede Aruba. Nan ta pushando proyectonan asina bunita pa e centronan di bario. Mientras tanto nos ta bay. Di Nort pa San Salvador. Einan nos tin nos mes un prins presente cu ta pendiente pa haci. Ta meimei di yen reina ke e mete manda un prins akinan. Hermano, conta nos, con a bay ke dia djawe einan na San Salvador? Bon. Un bon tardi Patrick, Speed tambe na oyentenan y televidentenan di Enfoke. En berdad nos ta aki for di San Salvador na unda cu awe mainta tabata un mainta hopi great na unda cu bou di escolta policial paso e ora cu nos a sali tabata tin hopi trafico nos a yega hopi lihe na loke ta trata e media center aki manera cu bos por mira patras di mi. Ta un sala gigantesko na unda ku e media ta traha i durante dianan aki i tambe durante di e sertamen aki ta e main area unda ku nos ta ubiká nos mes pa asina aki a tuma lugá e press junket. Kisas lo lo bo por bisa e ta similar na un press conference pero e ta oportunidat ku prensanan por haña un one on one ku kada un di e kandidatonan. Esaki ta un momento ku hopi prensa ta warda mirando ku tur e otro dianan e kandidatonan no ta den akseso di prensa. Ke men por ehèmpel djamars ku nos a logra di papia ku Carol i tambe Miss Kòrsou tabata petishonnan apart ku nos a hasi i nos a haña outorisashonnan ei pa bin i pasa i haña e clearance pa por hasi entrevistanan pero den kaso normal prensa no tin akseso na e kandidatonan except awe. Cual a tuma lugar awe mainta, mayoria tabata tey, no tur tabata tey, pero mayoria tabata tey na unda cu prensa por a haci diferente pregunta na e candidatonan y nos a logra di papia obviamente cu Miss Aruba, nos a papia cu Miss Corsou, nos a papia cu Miss Honduras, nos a papia cu Miss USA, nos a papia cu Miss Portugal. Nos a papia tambe ku Miss Netherlands. Nos ta tin hopi petishon pa a entrevista Miss Nepal, pero e no a bini. Dus esei lastimamente nos no a logra. Nos ta kier entrevista Miss Venezuela tambe, Colombia, pero e tabata un momento basta hectic na unda ku bo tin alrededor di shen miembro di prensa internashonal for di RCN, Telemundo, Caracol y Television. Tur ta kinanan y naturalmente ta bringa bo tin ku bringa pa Bo por haya e kandidatonan i por papia un rato ku nan pa loke ta trata e mainta aki. Nos a traha e reportahe kaba ku Carol Cruz, dus nos ta bai kompartié na unda ku Carol ta konta nos un tiki di kon a bai djaranson ku anochi preliminar, kon el a sinti su mes riba e senario i tambe kon el a sinti su mes ayer anochi ora ku el a presentá tambe riba e senario den e kompetensia di trahe nashonal. Asina ta laga nos wak. Kon a bai ku Carol awe mainta den nos kombersashon kuné? Nos ta aki un bia mas topando ku Carol Cruz. Nos a papia kuné promé ku dos anochi importante i e dos anochinan a pasa i awor nos ke sa naturalmente kon a bai pasobra ku nos a wak bo riba esenario sigur di bo mes, smile, ba lusi bunita. Hiba nos bek djaranson anochi preliminar. Kon a bai ke anochi? Hallo hallo Aruba, el a bai preliminar a bai super bon, mi ta hopi contento di por a luci riba escenario y a haci un super bon trabou, ami ta hopi contento cu e trabou cu mi a haci, mi ta spera cu Aruba tambe ta sinti su mes hopi orguyoso pasobra e ta conta hopi pa mi, no ora bo ta representa un pais bo no kier ta solamente satisfecho pa bo mes pero bo kier pa bo pais tambe ta satisfecho di nan representante. Dus mi ta hopi contento cu e shimis a bay hopi bon, e trahe di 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 bikini, di swimwear, di badpak a bay super bon tambe y esey eigenlijk ta lo mas importante pasobra durante preliminar nan lo kies ken ta e bintinan cu ta bay clasifica mañan anochi. Dus mi tin speransa y fe di cu nos por clasifica. Conta nos si tin any anecdota leuk, pret, funny cu a pasa patras di stage cu nos no sa di dje. Well, algo cu a pasa mi cu no tabata durante backstage, pero tabata durante entrevista cu hurado, mi a bisti un trahe blanco y ora cu mi a bay haci un conversacion cu Paula, cu bo tin cu haci e meinta di entrevista, mi a sinta riba mi stoel trankil, mi chanchan a haya un mancha preto, hopi erg. Mi chaperon, mi supervisor a bin cu un wipes milagroso, el a bin dreche, mi di ay Dios, danki Dios. Despues mi a drenta pa den e wacht, den e wachtkamer pa e entrevista, un otro chaperon tabata tin un highlighter, el a laga e highlighter lik riba e karson blanco, mi di ay no, atrobe el a bin cu un otro wipe, cu un otro pen di mane Clorox purba dreche, mi ta mira ay Dios mio, mi ke haci el pa caba pa mi no pasa mas aventura cu e pañanan, pero mi ta hopi contento cu backstage nos tin hopi ayudo, nos tin supervisorsnan cu semper t'ey. Pa yuda bo hise paña, pa nada no kibra, pasobra esei ta e miedo, no, di ku bo ta den purá anto un paña kibra. Ayer anochi tabata Trahe Nacional, un show ku bo a sali, dus e kandidatonan ta sali menos biaha kompará ku djaranson, kon esei bai? E tabata hopi. kòrtiku, ora nos tur a bai bèk backstage nos ta manda wow el a bai hopi lihé, bo ta hasi hopi preparashon pa tur esakinan i e tempu ta bai hopi lihé pero dor ku e ta un show ora bo wak e video bo ta bisa el a bale la pena, nos a mustra espektakular i e oudiensia ta disfrutá e momento aki mas hopi mes. Mi trahe su mensahe ta pa nos kuida e naturalesa pasobra e ta hopi importante, dus mi ta spera ku el a yega na kurason di kada persona no solamente na Aruba pero rònt mundu pasobra mi kier nos pone un lus riba esaki. M'a wak ku despues di e evento di trahe nashonal ta tin manera un mini after party. Konta mi di esei. Mi ta kere esei ta bai ta den mi lista di memorianan favorito di Miss Universe. Nan a bisa nos, ok, after the national costume you're gonna have a pizza party. Mi ta manera great, nan ta bai order par di pizza, tremendo. Mi no tabata sa ku ta bai tin DJ ku ta funa un fiesta, bailamento. Mi ta kere nos a kima tur e calorias di e pizza ta baila, pero hopi bunita pasobra Nan a pone diferente muziek y esey ta algo cu mi ta sinti cu ora bo ta di Aruba bo ta un persona hopi diverso, dus mi por a hang out cu e latinonan, scucha muziek latino, baila un salsa, despues nan ta pone un afrobeat, mi ta bay cu e muchanan africano, nos ta baila afrobeat, dus tur caminda nos ta nos ta blend in. Nice. Mientras tanto gran parti di bo famia tambe a yega akinan, con bo ta sinti esey como support? Ay no, mi ta bay bisa boso berdad. Ora cu nan a yega y nan a bin trece algo pa mi na hotel, mi por a pasa y nan bo tawa tur e banderanan. Ora mi a wak e bandera di Aruba, mi tin cu bisa bera cu maher a yora. Mi mester a, mi mester a bira mi cara bek guli. Mi mester ha ha ha. Pasobra ta hopi emocion di por wak bo bandera na un momento asina special sabiendo cu bo ta representando e bandera ey. Dus mi ta hopi contento di por tin un apoyo akinan pasobra tin candidatanan cu no tin ni un persona cu ta bin wak nan. Dus mi ta aprecia cu maske kisas ta tiki hende en comparacion cu otro paisnan, tog mi tin un apoyo y e ta haci un diferencia pasobra e dia di e preliminar cu mi a sali grita Karel Cruz Aruba! Mi a wak e bandera un biaha mas riba e den e publico y atrobe mi mester a Ban Carola bo por. Nice. Casi na final nos ta haciendo tur e candidatonan un pregunta leuk. Si bo mester haña bo mes riba un isla desierto, nada, kiko bo lo por kiko bo lo hiba? Ki obheto of persona kiko lo bo hiba? Ah, mi por hiba un persona tambe? Por por. Ay, mi lo hiba mi pareha, claro. John, bo ta bay cu mi? Stuck on a deserted island. Claro, ami cu John ta pasa hopi pret, dus mi ta sigur cu nos ta bay hari te ora cu un boto pasa y a bin rescata nos. Tremendo. Bo saludos pa Aruba. Mi ke manda un saludos pa mi isla, mi ta stima boso masha hopi mes, mi ke duna danki na kada un di boso ku ta tuma un momento pa manda mi un mensahe di apoyo, e ta nifiká masha hopi pa mi i mi ta bai hasi mi máksimo pa hasi un bon trabou i ta un digno representante di nos dushi isla. No ta lubida di vota. Esei ta Carol Cruz, nos representante di Aruba. Un mas o menos un ora pasá nos a kombersá kuné aki den e sala pa sa kon ta preparando. Despues di un ora tur a sali pa nan bai over pa e sala di evento mes, e stadion na unda ku lo bai tin training henter dia. Lo bai tin training pa asina ki prepara pa loke ta bai bira e sertamen di mañan anochi. Kon e ta bai ta mañan anochi? Pa ocho or di anochi e ta kuminsá, ora lokal. E lo por mir'el riba Telemundo i tambe lo por bai mir'el ariba e plataforma di Roku. Loke ta bai pasa ta, e show ta bai habri, tur e kandidatanan ta bai sali bisa nan nòmber, pues Aruba un biaha mas lo bai sali einan. I di biaha despues ku tur e kandidatanan, tur e 84 kandidata introdusí nan mes, lo bai anunsiá e 20 finalistanan. I manera ku nos a bin ta splika tur hende un tiki behind the scenes, e lista ei di e bintinan ei ta basá ariba e entrevista ku hurado ku a tuma lugá djamars, e ta basá riba E anochi preliminar ku tabata djaranson unda ku nan a sali den trahe di baño i trahe di gala i naturalmente e dosnan aki. Si mi no ta herá e trahe nashonal ta ful apart. I den e kaso aki esei ta ser e puntonan pa kis e bintinan. P'esei asina hopi lihé den e show bo ta bai mira kua ta e bintinan. Despues tur ta bai sali den nan trahe di baño un biaha mas. Despues ta bai escoge dies, dies finalista. Despues di e dies finalista, e diesnan ei ta bai sali den nan trahe di gala pa despues bai over na pregunta. Despues kis tres finalista. Un biaha mas pregunta y ora ey nos lo bay haña sa kende lo ta e Miss Universo pa loke ta trata 2023. Prensa ta sigui awor aki pa un tour di e volcan, un di e volcannan akinan. Nos mes a haci riba nos mes caba, pero atardi nos ta bay topa nan pasobra cu e presidente tres dia pasa a inaugura E biblioteca nobo, un di bibliotecanan mas moderno rond mundo, na unda cu e ta un atraccion riba su mes, tanto den dia como anochi, y nos lo haña un tour tambe di esaki parti paden, y aynanan nos lo bay topa cu e resto di prensa pa asina ki nos tambe por mustra esey un tiki di loke ta trata El Salvador. Un extra info cu nos a conversa cu Carol prome cu net ora el a caba, ta cu en berdad el a logra di topa cu e presidente, señor Bukele. E tabata un momento hopi special p'ele mirando cu el a sigui su pasonan semper y el a menciona cu Bukele tabata para y e mester a saca potret y duna man na cada un di e candidatonan ke mel. A dura un rato masha largo mes pero tabata un honor di por ta den mesun sala cu Bukele y hasta saca potret y duna un man. Dus sigur Aruba ta pendiente, mundo ta pendiente. Nos ta mirando cu Carol ta hayando hopi atencion riba e canal oficial di e evento cu ta Telemundo. Nan tin e derechonan exclusivo pa loke ta trata television y constant riba nan rednan social bo ta haya diferente itemsnan di Carol. Dus nos ta contento cu Aruba ta hayando e extra promocion pa loke ta trata esaki. Pa loke ta trata ayera, ayera tabata tin e trahe nacional. Nos por mira riba rednan social semper tur hende tin nan opinion diferente, opinionnan ta mixto di si e tabata bunita si of no, pero mi ta kere e punto importante ta cu Aruba t'ey, Aruba su nomber ta sali y ta ta miyones di hende ta tin nan wowo riba e eventonan aki y naturalmente opinionnan semper por varia, pero importante ta cu Aruba ta presente. Patrick Speed. Danki Mark Benson for di San Salvador. Abo si un haña chans ku Bukele mane mari por aki? No, prensa no tabata invitá p'e evento ei. E tabata un evento completamente será, dus prensa no tabata einan. Nos a purba di pull some strings si pa pa wak si tòg nos lo por haña un oportunidat, Bisa nan ta yu di Lenny bo ta. pero esaki no no tabata e kaso. E no a yuda, den e caso aki e no a yuda. Normalmente hopi bia ta habri porta, pero den e caso aki e no habri e porta di Bukele. Danki Mark Benson, nos a keda pendiente pa abinan, ke mañan anochi tur hende pendiente. Bo ta bisa Telemundo na Aruba, nos ta mira Telemundo via cable of ta kon bo ta mira na Aruba un? No, e no ta, Telemundo no ta riba cable, e ta riba DirecTV si, pero Roku si tur hende por haña, e ta gratis, dus si bo tin Smart TV, hopi television ta bin pre-instalá kaba ku Roku, si no bo ta djis bai riba e website i e ta gratis pa asina ki bo por mir'el. Mi no ta sigur si nan ta bai ta riba YouTube, e e ultimo dos eventonan tabata riba YouTube si gratis, dus por double check esei tambe, ocho or ora lokal. Pa asina ki por mira esaki den forma en bibo. Prome ku nos bai for di Salvador un biaha mas un danki grandi na Seitar NV ku ta hasi posibel ku nos ta aki na nan naturalmente. Nos kòrda kumpra bo data bundle haña extra data awe riba djabièrnè i tambe riba Dufry. Bo mester ora ku bo ta biaha Make sure pa bo cumpra bo productonan na super prijs, bon prijs. Ora bo yega Aruba tambe duty free. No tin ningun lugar cu ta match e prijsnan ey. Y tambe nan tin nan red app cu bo ta download pa bo por save punto. Danki Mark Benson Dens pa informacionnan y nos ta pendiente bo bosnan pasobra mañan ta e dia grandi, mañan ta e dia. Mañan ta e certamen, ke men poco poco. Mientras tanto nos ta. Den studio kinan y nos kier acorda bo bo like and share pasobra awor ey nos señal a cay y si bosnan por djis like and share un rato den pura e Facebook page di 24 ora e like and share pasobra awe nos tin premio nos tin caha di cerbes Balashi nos tin ticket di loto nos tin domino di Fun Miles nos tin cups di Trempan cu 24 ora nos tin ticket di Bingo Aruba di Favi y Bingo Aruba pa djadomingo awo tambe. Tur esei nos tin pa bo awe. Mire, manera bo ta mira aki riba e I awe tin pantaya. loto grandi, no? I si, tin loto grandi awe di Mini Mega Plus, 725 mil florin, 725 Kos mil euro. kompleto. I kinan bo ta e ticket por nada. Ke men djis like and share, seti dominó, kaha di serbes, balashi, tapa kòrá, kos pa drecha bo weekend kompleto esaki ta. Pasobra bientu ta bai kai ta bira kalor kalor i esaki ta bo salbashon. E serbes, balashi, tapa kòrá bon friu ta baha tur e kalor ei. Ya bo sa. Nos tin representantenan di Lions International huntu ku nos pasobra mañan ta un dia grandi pa nan tambe. Pasobra ta bai tin testnan huntu ku Xavier University, nan ta bai ta on pa asina abo gratuitamente bin hasi algun chekeo mediko i sa kon ta ku bo salud i kombersá tambe ku esnan ku tin konosementu den loke ta salud. Nos ta huntu ku señor Gerardo Figaroa ku ta un di e grandinan di Lions Club pa hopi aña kaba, hopi dékada, i tambe presidente ku ta señor Rubin Ponson. Kon a bai? Ablief, e tambe ta? Basta mi bieu tambe, hopi dékada. Bon, paro. Kuantu, kuantu dékada? Un diesinku aña ni. Awor mas ku un i mei. Pero konta nos, bo stan ta preparando pa mañan, bo ke invita e pueblo. Sí. I señor presidente, papia ku nos. Sí, bon dia, bon dia tur e mironesnan, oyentenan. En berdad, Aruba Lions Club den su focus pa e actividadnan cu mester tin pa cumpli cu e Lions International. Por ehempel, tin diferente causanan cu nos mester cumpli cune y esaki ta bay ta un di nan, cu ta e dia di diabetes. Mirando cu nos ta den e siman di e dia di diabetes y en conexion cu esaki hunto cu Xavier University ta organisando un actividad mañan. Aruba Lions Club nos sa cu ya pa mas cu 75 aña caba ta sirbiendo comunidad cu diferente proyectonan y nos proyectonan semper gratituamente. Entre nan nos por bisa e luna aki mes nos ta hopi ocupa cu diferente proyectonan. Djadomingo tambe nos tin otro proyecto cu hunto cu otro organisacion cu ta un proyecto pa muchanan pa en conexion cu dia di mucha. Tambe nos ta bay tin proyectonan di lecturanan riba health por ehempel riba salud. Di of biba mas saludabel y asina ki nos por bisa nos ta sigui te na final di aña cu diferente proyectonan y mi ta bay laga awor aki pa mi fellow Lion Gerardo splica un tiki di e actividad cu nos ta bay tin mañan djasabra na Xavier University. Ya, bon tardi, masha danki Speed y Patrick, tambe na boso oyentenan. Sí, nos ta kinan awe pa nos papia un tiki di e aktividat ku nos ta bai tin mañan e na Xavier University. No ta promé biaha ku nos ta trahando ku Xavier University. Ya den pasado nos sigui kolaborá ku nan i satisfaktoriamente mi por bisa e aktividatnan a bai tremendo. Biaha pasado nos a haya hopi hende te ku nos mester a stòp pasobra E ta bira demasiado pa e dokternan keda warda mucho hopi y tur cos ta voluntario, esai tur cos. Niun hende no ta cobra kinan. Y mañan e cuerpo di studiantenan di Xavier University a acerca nos pa nos duna nan man pa cu esaki. E ta bay ta di nuebor pa un or y merdia. Entonces tur hende cu bin lo wordo atendi. Si un or pasa y tin hende, nos a sigui atende. Pero e nos ta bay sere porta si despues esey. Nos ta pidi tur hende bin na ora, bo por bin cu bo muchanan pasobra awendia diabetes no ta solamente pa hende grandi, cada biaha ta bira mas yong mas yong. Entonces bin cu bo yunan tambe nan ta haci chekeo, screening. Lo ta bay tin diferente testnan, testnan pa check preshon di sanger, kolesterol, nutrishon, noem maar op. Diferente boothnan ta bay ta available pa duna informashon na e publico. Tambe ta bay tin algo di come di bebe, dus bo bin soma bashi bo ta haya algo di come di bebe nan, tur cos ta gratis y e lugar mes ta keda na Santa Helena straat. 23, Oranjestad. Y einan, het cerca di Patrick. Patrick debe pasa cerca nos einan. Mi ta kere na pia. Na pia también. Ora yega sigur e presión ta te sky high, pero no nada. Pero en todo caso nos lo ta ta wardando un y tur, kòrda bon, e ta habri pa tur hende. No ta cuestion bo mester bin cu ID of un paspoort of cedula, no, no, no. Djis presenta. Nos no ta mira si bo ta legal of ilegal nada di kone. Nos ta bai pa bo salud, lokual ta prinsipal. Dus invitashon t'ei. E ta di nuebe or pa un or. Dus i nos kier a gradisí di antemano Xavier University pa nan kolaborashon. Pasobra sin nan esaki no por tuma lugar. I nos kier sigui kolaborá ku nan pasobra bo mes sa Xavier University ta kresiendo, nan tin un campus gigantesko ta biniendo i nan ta ofresiendo un tremendo servisio pasobra banda di esaki nan ta hasi normalmente tambe pa ku komunidat. Dus mañan a un bia mas invitashon general pa tur hende. Nuebor te ku unor nos ta ei na Xavier University. Porta habri pa bosonan. Wel, hopi danki pa boso tei awe. E pueblo ta invita pa mañan gratuitamente haci un chekeo trankil di bo salud di nuebor pa unor na Xavier University. E ta Santa Elena Straat, rotonde Ponton Minstreta bou. Y yegando Lucianita Straat ey, e cruzada ey, di Drimasta poco pariba dje. Bani casa di pueblo di Madiki e e bo ta bay haye ke mende. Tur hende sa mas o menos unda e ta. E ta un area, un lugar masha grandi mea, bo tur bo bita tur e banderanan Aruba, Merca, segun mi Hulanda tambe ta lanta. Di Lions tambe lo ta bay ta ey. Di Lions tambe, ke mende. Mañan bandera di Lions ta bay halto na Xavier University pasobra un evento bunita pa abo check bo salud tambe hunto ku esnan ku ta Dòkternan ku tei i esnan ku ta studiando medisina tambe. Masha danki pa tei awe. Ey, masha danki na bosonan i spera di topa boso mañan. Sin Manera falta. bolo preto na brug. Asina mes. Danki. Ok. Mientras tanto nos ta preparando pa mas informacion pasobra nos tin tambe Telefon pa Hubentud cu tambe ta hunto cu nos pasobra e siman cu ta binki ta bay recorda e dia di derecho di mucha. Anto e ora ei nos ta kombersá ku e representantenan Sherman Milliard ku tambe ta aki den pa asina nos e duna un splikashon kon nan ta preparando, kiko nan ta boga p'e, unda nan ta pará awe, etsetera, etsetera. Ke men esei debe bira e siguiente. I tambe nos tin informashon ki nan ku riba dos kanal riba riba cable segun mi of algo bo ta haya Telemundo. Nan ta bisa ki nan un sero tres di cable otro ta bisa mi kuater sero uno kuater sero uno HD ke men high definition ke men kuater sero uno HD i un sero tres riba cable. Esei ta loke nan a bisa ami no sa ke men no es un drama si no ta berdad. Esei ta loke e nos oyentenan ta bisando mi. Un sero tres riba cable i kuater sero un riba HD. I nan a bisa nos ku riba dos kanal nan ta haye. Esaki ta un di nan ku nan a bisa mi ke ben a mete djis e mensahero. Pero bo por keda busk'é, search'é, bo ta bai topa kuné. No worry. Bo si bo tin muchu ku hasi bo ta kon check un rato i bo ta haya e kanal aki. Pero promé ku nos prepará ku Telefon pa Hubentut nos tin un informashon tambe importante ku Patrick ta bai trese n'e momentunan aki. Ayer anochi a hospitalisá e promé minister president di Aruba, Mister Henny Eman, na edat di 75 aña. E estadista grandi aki di Aruba último añanan ta sufriendo ku un seri di reto ku su salud. Desde algun siman pasá e ta konfrontá un akumulashon di kontratiempo ku su salud. Nos tin video di dje. E situashon a empeorá ku e mester a bai hospital ayer anochi i a keda interná. Su kondishon ta stabil. Pero hopi frágil. Su señora i rumannan tabata kuné te lat ayer anochi. Henny Eman tin un karera impreshonante di tres gabinete i ta rekonosí komo e hòmber ku e vishon i liderazgo ku a krea e industria turístiko moderno di Aruba despues ku Lago a sera. E industria riba kual Aruba ta dependé di dje awe. Tambe el a liderá Aruba den tempunan difísil, ora nos a bira pais komo e promé minister president na aña diesnuebe ochenta i seis. Den seno di famia Eman, e ta e ruman grandi ku a yuda karga e famia na un edat hóben dor di tempunan difísil ora ku nan tata Shon A a fayesé i a bai laga ocho yu i un biuda atras. Famia Eman ta keda positivo ku poder di Dios, Henny lo por rekuperá for di e kontratiempo Aki nos a manda palabra di pronto recuperacion na Henny Eman, 75 aña di edad, e ta hospitaliza ayer nochi y nan ta bisa nos su situacion ta delicado. E ta, nos ta spera tur cos bon p'e, pa su famia, etcetera, cu ta hopi pendiente di dje. A bira un or mas 29 minuut aki nan den studio. Den studio na e momentonan aki nos tin Sherwin Milliard ku ta di e ta un trahadó sosial di Telefon pa Hubentut. E ta huntu ku nos awe atrobe. So el a bin kinan mas ku un biaha kaba, ok. E ta riba bintikuater ora mas ku un biaha tambe pasobra tur hende ku ta pusha hopi pa e trabou, su pashon trahando trabounan pa entre otro riba e derecho di mucha. Pero konta nos E ta bay tin un dia un dia special, un dia cu no por wordo lubida y mester wordo celebra masha special tambe, cu ta dia di derecho di mucha. Conta nos, awe bo ta ahi cu nos? Danki, danki pa e oportunidad. Esey ta corecto. Dia di Derecho di Mucha, 20 di november, banda di esey, esey ta e dia cu Fundacion Telefon pa Hubentud a ricibi su prome yamada na e telefon number conoci 131. Nos ta hopi contento pa por celebra esaki tur aña, tur aña 20 di november nos ta celebra esaki hopi grandi. Nos ta hopi contento cu nos sponsorennan cu tur aña ta palebra tambe ta yuda nos. E aña aki toch mi kier pone un tiki mas atencion riba esey. Natuurlijk Setar, nos tin nos airport, nos tin web. Salamander Group, DOW, Green Corridor y un hopi special e aña aki natuurlijk tambe ta RBC, Tele Aruba, natuurlijk nos partnersnan At The Movies di Metacor cu tambe ta celebra cu hunto cu Fundacion Telefon pa Hubentud y nos pais e derechonan di mucha, Albo tambe cu ta yuda nos di diferente proyecto pasobra Telefon pa Hubentud No ta haci riba un manera, nos ke reach tur hende, pa tur hende sa kico e derechonan di mucha ta. Natuurlijk e ta pa mucha, dus tur mucha mester sa esaki, pero adulto tambe mester sa pakico e derechonan aki tin. Hopi bia ora bo ta papiando cu adultonan tin un tiki manera duda, por ta hasta miedo di e derecho di mucha, pero tur di nos cu ta akinan na Aruba, mayoria di tata y mama, hendenan cu ta serka di hóbennan, nan ta yuda, nan ta partisipá, anto nan ta kumpli kaba ku e diferente derecho di mucha. Nos tin 54 diferente derecho di mucha, esei ta hopi, 41 direkte derechonan pa e mucha. Anto di esei, 20 di novèmber nos ta bai hasi un selebrashon. E aña aki e tema lo ta Children in Time of Crisis. Nos sa ku wereldwijd nos tin diferente Situacionnan preocupante, esey por ta na Ucraina, Israel, pa tambe Palestina. Nos ta wak tambe cu e aña aki ta tin un cine cu a sali cu ta ta hopi hopi importante anto a shake eigenlijk e mundo. Esey tabata Sounds of Freedom, un cine tocante di mensenhandel, kinderhandel, diferente cosnan cu ta sosode. Den mundo, hopi bia nos ta pensa esey ta tur leu fe Aruba kosnan, esey ta incorecto. Un di e steunersnan di e cine aki tabata Shakira cu tin un un fundacion hopi grandi na Colombia pa muchanan cu ta wordo pusha den mensenhandel, den guera cu nan mester pleita. Tur esakinan tin te ber cu e derecho di mucha. Anto 20 di november nos tin diferente actividadnan. E prome ta e celebracion di e logo nobo di Fundacion Telefon pa Hubentud. 24 aña caba Fundacion Telefon pa Hubentud ta duna e servicio di telefonische hulpverlening. E logo di Telefon pa Hubentud ta hopi conoci. E hel e telefon, pero nos sa ku e 24, 25 aña ku ta bai bin awo, e muchanan no ta rekonosé esei komo un telefon mas. Ja, dus p'esei nos a hasi un un kampaña ku hóbennan maki a pinta un un logo nobo pa Fundashon Telefon pa Hubentud. Mi ta hopi orguyoso pa tin e Speld akinan ku boso por wak e e logo nobo di Fundashon Telefon pa Hubentut, 131, ku eindelijk akinan na Aruba nos ta konosí asta mas e 131. Nos ta wak ku tabatin un mucha muhé, Sophie Bell, ku a traha e pintura, a bira ganadó di tur e diferente skolnan. Anto awor nos ta asina orguyoso, kontento ku por kana ku e logo nobo. Nos a haña un special bezoek tambe pa lansa esaki, esei tabata Prinsas Beatrix ku di dos bia el a bishita Fundashon Telefon pa Hubentud. El a ta hopi hopi kontento ku e desaroyonan ku el a wak den Telefon pa Hubentud. Nos a modernisá masha hopi den e de laatste 15 aña, 10 aña, nan ta ta hopi kontento pa wak esei. Banda di esei, Telefon pa Hubentud no solamente ta duna e servisio aki na Aruba, pero tambe na Bonaire, Saba i Statia. Dus nos ta internashonal bezig ku e. Yudansa door di telefonische hulpverlening. Dus nos ta hopi contento cu esey a wordo onderstreept door di e Nederlandse Koninklijk Huis. Hopi, hopi orguyoso di esey. Banda di esey nos tur ora ta traha den e driehoek. Esey kerman cu nos tin proyecto pa mucha, pa adulto y tambe pa professionals. Riba binti di november nos ta invita dos scolnan pa participa na At the Movies, de Gloria. Ayanan nos tin un actividad cu ta Movietology, Movietology ke men ku bo ta usa filmmateriaal, short movies, edited movies, anto ayanan bo ta laga mucha, hoben of adulto wak esei, anto nan ta bai analiza kua diferente derecho nan ta wak den e sini ei. Anto riba e momento ku nan ta analiza, pensa bek, por ta hari, por ta yora, esei ta keda hopi mas den nos mente, e ta bira algo bibo Den bo mesun sistema. Anto p'esei Movitology ta algu ku nos a kuminsá añas pasá. E promé skolnan ku a partisipá ta ta na San Nicolas. Aynan nos tin kuater skol ku a partisipá. Despues nos a hasi aña pasá tambe na De Gloria. Anto nos ta tin dos otro skolnan di Oranjestad. Anto riba e momento aki nos a selebrá ku Dos skolnan ku ta De Schakel i Prinses Amalia ku tambe ku lo ta presente ayanan. Telefon pa un tur tur ora kier reach mas hende. Nos no ta solamente pa e dos skolnan aki, nos kier pa esaki ta wòrdu selebrá bou di tur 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 skol, tur hende, tur mucha. Anto p'esei nos a haña un manera nobo. Kiko ta sosodé Den At At the Movies, At the Gloria, tambe nos a traha un film di esei, dus e kuater sininan ku nos ta bai analisá tokante di e derecho di mucha, tur maestronan ku ta na skol riba djaluna, binti di novèmber, nan por nan a risibí un email, awe mes nan a risibí un email ku un link aden, ku riba dies or, na dies or, nan por partisipá i wak e sininan, anto tambe Ku huntu ku e muchanan den klas riba e screen, e digibord of e telebishon, nan tambe por analisá tokante di e derecho di mucha. Nan tambe a risibí e buki tokante di e derecho di mucha. No lubidá e 41 diferente derecho, 54 direkte derecho di mucha. No tur hende sa di nan, no tur hende por lesa tur eseinan, nan no a les'é ainda, pero dor di e buki ku Telefon pa Hubentud a translá pa promé biaha den papiamentu di Aruba, trahando ku huntu ku Unicef Nederland, dus esunnan ku ègt a bin ku e derecho di mucha, nos ta hopi ku orguyoso ku nos por a traha ku nan pa trah'é den e idioma di Aruba mes, nos mes un papiamento. Anto nos ta hopi orguyoso cu awe nos a manda esey pa tur e scolnan akinan na Aruba pa asina binti di november, djaluna, dies or nan tambe por participa den e Movitology cu nos ta organisa. Banda di esey e logo di Fundacion Telefon pa Hubentud lo lucia tur caminda na Aruba. Esey ta e parti di DOW cu ta traha hunto cu nos Green Corridor pa riba tur e diferente rotondesnan. Nos tin e bandera cu e logo nobo di Fundacion pa Telefon pa Hubentud un tres un pa asina tur hende por wak e logo aki cu ta simbolisa Telefon pa Hubentud un tres un pa e binti Sinku, 30 aña ku ta bin den futuro. Nos ta hopi kontento pa splika pakiko e derechonan ei ta. E derechonan t'ei pa tur mucha na mundo por desaroyá komo un persona mas bilente, valiente, akinan na Aruba, pero tambe wereldwijd. Nos kier hende ku por partisipá, ku por yuda, ku por laga mucha krese i bira Strong, sabí i tambe por partisipá den e ekonomia i e benestar, e social field, akinan na Aruba. Anto dor di e derecho di mucha di Unicef i tambe ku a ta wòrdu ondersteund di Fundashon Telefon pa Hubentud un tres un, esei nos por logra. Anto p'esei pa añas, 24 aña kaba, nos ta lucha keda bai dilanti anto keda ta innovativ den e manera pa reach e goalsnan aki. Hopi bon, hopi bon mes informacion cu bo ta dunando ke men bosnan ta keda adapta pa asina tene e e e e e. Capta e atencion tambe y sigui haci e trabounan cu bo sta haciendo. Sigur cu si, mi ta kere cu den e de laatste añasnan nos tur ta bira mas visueel, nos kier wak algo tambe, nos kier link esey cu e sintimentonan cu nos tin, pasobra esey ta kico telefon pom tu ta haci, muchanan hoben entre ocho y binti kuater aña por yama y papia tocante di nan emocionnan, anto si bo tin un visuele hulpmiddel tocante di esey, e ta keda mas bon den nos mente. Anto riba e momento ku bo ta wak un hende ku mester e yudansa, mester e un man, mester wordu yudá pa asina e derecho ku e tin por wordu selebrá, aya nan bo por usa esei. E e meta i e lema ku nos ta tuma tokante di e derecho di mucha ta, riba e momento ku mucha sa ku e tin derecho, E sa tambe ku otro persona tin derecho. Anto ayanan e no ta spleitando solamente pa su mesun derecho, pero pa tur hende ku ta rond di dje. Anto asina nos por mehorá nos komunidat akinan na Aruba. Señor Sherwin Milliard, hopi danki pa tei awe y mi ta desea boso for di awor y caba exito cu boso trabou y tambe ariba e dia cu boso a spera cu ta siña dia 20 di november. 20 di november, Dia di Derecho di Mucha y e lansamento di Fundacion Telefon pa Hubentud. Nice. Exito. Danki. Jonan, nos t'ey, nos tin hopi mas informacion pa bo awe, no move, like and share, manera mi a bisa bo, like and share e Facebook page di 24 ora, pasobra djis aki rato nos ta bay saca e ganador di e dos Di dos kaha di serbes Balashi, sèt di dominó, cups, tur e konan aki ta premionan ku nos tin. Like and share e Facebook page di 24 ora, paso awe abo tambe meresé di gana premio manera tur djabièrna huntu ku Enfoke 24 ora ariba su Facebook page manera semper e ta sosodé. Te di ki awe ta dia, awe ya mi a bisa mi kasá kaba, awe ta dia di Grill 21. Ke men awe ta dia di bai Pastoor Hendrikstraat 21 kaminda bo ta haya Grill 21 pa bo saborea bo galiña sabroso riba grill, bo ribs, tur eseinan tin pa bo na Grill 21. Ke men awe ta dia pa bo bai pariba un rato bai buska bo kos. Yama nan for trempan kaba si 563 30 38 seis or e telefon ta sende. Seis or djatardi e telefon ta sende anto bo por yama nan na 563 30 38 anto bo ta pidi hasi bo pedido pa ora bo yega bo comida ta cla pasobra si bo bay warda brother bo tin cu warda basta pasobra tin pedido basta pedido prome cu bo bo tin cu probecha pidié segun bo ta bay ariba si bo ta di playa anto bo ta unda cu bo ta bo ta pidié for trempan mane Pascal sa hasi mane mi tambe ta hasi Pascal comida bon Campeon e laga anto shownan tambe mi kier acorda bo cu ariba e zeti coco ah. Coconut oil akinan di The Impulse ku ta riba merkado tambe bo ta haya ey un tremendo azeta pa massage tur eseinan tambe bo ta haya e ginger lime esaki ta un koko mi ta gusta masha e koko ta drecha mi garganta tin biaha bo sa dor di e grip tin biaha y bo tin e ginger juice so y bo tin e lemonade juice tambe di The Impulse y esaki tambe ku ta un moringa powder ku bo ta mix den bo shake. Anto e tambe ta yuda bo. Esei ta The Impulse, e juicenan i bo por yama nan tambe libremente si bo ke hasi pedido di e azeta, ok. E bo por hasi bo pedido libremente. Bo ta yama nan na na 592 5257, 592 5257. I bo azeti koko, The Impulse tambe t'ei pa bo. I awor ki nan tin un pan, un pan, un, un, un krentenbrood segun mi ta, di Surnam ku tambe yega, bo por yama nan p'esei tambe, libremente, no ta problema. I kòrda riba Fun Miles. Fun Miles tin su Fun Domino. Ei outo bo por gana tambe, bo por gana outo ku Fun Miles, gana renchi diamanta i hopi kos mas ku e evento grandi ku Fun Domino ku Fun Miles tin pa bo. Meskos tambe mi kier a bisa bo ku e Christmas Plaza Aruba, Christmas Plaza Aruba, ta ta anunsiá ku dia 23 di novèmber nan kerstboomnan ta yega. Nuebe or di mainta pa nuebe or di anochi, kerstboom hole masha dushi mes. E ta riba Vondelland patras di Banco di Caribe, pabou di kaminda, einan e ta bai ta situá. Tambe kòrda riba Botanica Oro y Plata. Nan tin sensia, belon, Perfume, imagennan y hopi cos mas. Patras di Wadi Polis Bieu den Zuidstraat, awor kinan tin descuentonan pa bo. Hopi descuento Botanica Oro y Plata tin. Probecha, nan tin tambe productonan organico original 100%, Jambal cu tambe ta un crema y habon. Of body lotion, tur esei ta loke nan tin pa bo. Y tres di december ta bay tin e Antilliaanse Kerstmarkt. Nan ta buscando e ayaki oro. E ta un evento na Hulanda, na Grote Kerk na Den Haag. Y abo por participa pa asina bo tambe ta den e evento aki pa bo sinti e ambiente di nos ki banda, Aruba, Corsou, Boneiru, Sint Maarten, pero den un fiesta na Hulanda. Den un celebracion, un Kerstmarkt ku ta bay tin na Den Haag. Muchanan tin ku diesdos aña ta gratis. Hendenan adulto mester paga. Y bo por cumpra bo ticketnan ariba www.e-toko.nl. Nos a reserva bo djawor y caba. Digicel ta reserva ta ta rifando diesinku iPhone. Ta hopi ganador tin. Bo ta wak nan riba binticuater ora. Y e ganadornan cu ta ganando telefonnan diesinku iPhone diesinku. Esey ta e premio cu nan tin. Mañan djasabra. Bo ta mester ta na Ayo pa bai benda sushi entre shet tor pa diesunor. Entre shet tor pa djes ku diesunor, shet tor di mainta pa diesunor, bo por bai benda bo sushi paso Akshon Limpi Limpi ta kontinuá. I Oxi Plus tambe ta ei, ku ora bon na Paradera nan tin e ganga awor aki, e special awor aki ku extra suplemento i bo ta partisipá tambe pa gana premionan ku Oxi Plus pa fin di aña na Hulanda, oxiplus punt nl. Dos capsula mainta, dos capsula tardi, anto bo ta biba salud, ta drecha hopi cos den bo curpa, pasobra ta un capsula, ami ta yam'e capsula milagroso, cu ta yudando hopi hende na Aruba cu Oxi Plus, traha na Aruba, fabrica na Aruba tambe, pa un experto den esaki cu a studia esaki y a pone riba mercado. Kooiman! Swipe bo karchi di Fun Miles i gana premio! Ta fin di aña, Fun Miles ta kompleto. Probechá pasobra te ku bini di desèmber ta bo chèns. I kòrda ki riba Partido Rais ku dia promé di desèmber ta rifando un outo eléktriko i hopi premio mas. Ku dies florin bo tambe ta partisipá. Primito Pest Control te raton matadó. Yama nan 588 4000. 588 4000 i nan ta kla pa bin yuda bo pa kaba ku tur problema di insekto ku tur molester pa bo. E restaurantnan di Wine and Dine ta e restaurant kaminda bo por bishita Fishes and More, Salt and Pepper, bo ta haya Surfside Beach Bar òf tambe bo por haya akinan e Café de Plaza, Ke Pasa, Mumba, e. Hadicurari, bin come dushi, pasa un rato y saborea di bo na e restaurantnan di Wine and Dine. Y bo kier tin un bunita smile, e ora bo tin cu bay na Dental Solution pa nan pone drecha bo djentenan pa bo nechi nechi, shine nan laga nan blanco blanco, pone implante nechi asina aki y esey ta cu e e servicio di implante y cosnan cu bo perfeccion total cu Dental Solution na Piedra Plat. Pasa bishita nan un rato, yama nan 583 32 55 y kla bo ta. Un struktura ku un un implante dental ta loke nan por hasi pa bo aya y kora bon probecha ke temporada aki ku nan tin special tambe ku Black Friday. Airtec tambe ta kontinuá ku su Black Friday full November, kubra bo elko na 699 florin. Esei ta ku Airtec ku ta keda na Koerstraat. Bo ta yama nan, nan ta mira esei airco pa bo, anto bo ta paga cash of swipe ora ku nan yega ku e airco pa bo. Esei ta ku Airtec ku ta on ku su ganga riba e airconan. Aruba tambe Clyde ta kontinuá ku su ku su servisio di sekadó i make-up, kambia koló di kabei. Tambe si bo tin un boda, nan ta spesialista den koló. Si bo tin un boda, bo ke drecha bo kabei, bo ke kambia estilo di bo kabei, bai serka Clyde. Pariba di Mon Plaisir, einan ta kaminda ku e beauty salon ta. Pasa bishit'é un rato, nan ta warda riba bo. I Gloria ta warda bo. Awe ta un fin di siman ta kuminsá, bo por bin na Gloria ku un ambiente, henter famia, amistatnan, pa bo bai kome na Olive Garden, PF Chang. Tambe na Starbucks, Lettuce Eat, Ice Cream, Pizza Pizza. Laga e muchanan hunga den Stay and Play, bay wak bo movie. Tur esey bo por ta parti di dje aya na Gloria. Nos ta warda bo. Bin Gloria. Nan tin Gloria Eats tambe. Pidi adelanta, pasa busk'e di biaha. Post Aruba NV. Abo tin un kompania, bo ke un servisio korporativo di kurir, bode of ku proof of delivery? Entrega di invitacion no ta problema. 592 08 04 ta e number di telefon. Blossoms tambe ta ei pa bo. Sinku ora tardi nan ta warda bo, bo bin kome. Kuminsá reservá pa e Christmas dinner ku nan tin. Christmas menu, hibachi Christmas menu ku nan tin pa bo aya na Blossoms. 586 3388 ta e number di telefon. Un seis sinku ta e number di Forenses. Tuma kontakto ku nan. Awe mes, si bo ta envolví den un aksidente ku bo vehíkulo riba kaya i nan ta bin yuda bo mesora. Smart System Security tin bo alarma i bo kámara di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Bira miembro, bira kliente di Smart Systems. Biba sigur den bo ogar i den bo negoshi ku e alarma i kámara di seguridat. Nan tin patruyanan riba kaya tambe ku ta yega mesora. A to Z Roof and Home Restorations ta su man, nan mannan ta yen, pero nan ta yudando tur hende ku tin problema. Ku nan dak di kas i nan dak di negoshi. 741, 48 dies. Nan ta solushoná bo problema di dak pa bo sin ningun dolor di kabes. I ayo na pasamenti awa den via dak den bo negoshi òf na bo kas. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno. Sí, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, Hiba un container di un lugar pa otro, pa decadanan largo Atco Heavy Equipment ta dunando servicio n'e comunidad di Aruba. Y corda tambe riba e Seton Des, esey ta di Office Systems Aruba. Nan tin e stoelnan cu ta cuida bo lomba sintando oranan largo trahando na bo oficina, na bo desk, wita mirando e foki tur dia. Awel bo mester un stoel cu despues di hopi aña ora bo bay cu pensioen, Bo ta sufri di lomba y ta na Office Systems bo ta haya e stoel aki ke yama Sit on This. Bai bishita nan pasobra ta stoelnan traha special di oficina pa cuida bo lomba. Nagico tambe ta ei pa bo, corda bon, Nagico ta ei pa bo pasobra na Nagico bo ta sigura bo vehiculo y bo no ta keda na pia nunca pasobra si bo sera bo yabi den auto, bo haya flat tire, bateria baha, bo ta djis yama nan, nan ta bin yuda bo mesora. Corda tambe riba CarQuest, si, CarQuest tambe ta ei pa bo. CarQuest ku tin tur loke bo mester pa service bo auto. Oil filter, fuel filter, air filter, azeta, bateria, wiper, pito pa auto, bombillo pa auto, tur kos nan tin pa bo i nan tin tambe e verf spesial pa bo verf bo boto, verf bo auto i si bo no sa ki koló bo ke, nan tin asta e kolónan poni. I esun ku bo eskohé, nan ta trahé pa bo, pa bo supra bo outo. Fast Ticket den Branch ta kaminda pa bo kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha? Buska bo ticket einan na Fast Ticket den Branch. Tremendo servisio ta loke nan tin pa bo. I kòrda tambe ariba Inter Island Express, i esei ta di Fast ku ta hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Ecogas tin bo bòter di gas. Bòt di gas a kaba? Pasa Ecogas mesora, buska bo bòt di gas chikito, drive thru, bo ta paga na bentana, kore un tiki mas, nan ta saka e bòter bashí, pone un bòter yen limpi nèchi pa bo bai kuné. Servisio di Ecogas na Tangiflip e ta situá i pronto tambe na San Nicolas. Keda pendiente, nos tin, ey, nos tin kos kayente pa bo. Nos tin e komparashon Kon awe un minister ta yora, anto kon e tabata aktua den pasado? Anto bo ta bisa, bo ta kere mi mes tin duele? Awor minister ke bo tin duele di dje? Hende loko, ora nan haya poder, nan porkeria ta subi nan kabes. Asina, ba? Nan ta kabes ta yen di, ta koe papia mes. Loke ta sali for bo bali plas. Ke men djis e rato bo ta skucha tur e konan aki, anto bo tin ku trek un strep asina aki pa bo wak. Kon loko hendenan ku awe ta bira minister ta. Nan ke bo tin duel di nan paso nan a papia un kos anto segun nan a ofende nan. Anto bo skucha kon e tabata papia prome? E tabata e tabata manda bai mata. E tabata manda hende pa bisa nan maskota bai mata politiko. Mata! Ke men esei tabata su ekspreshon. Pero awe mi ta mustr'é pa bo mes wak anto kon awe ta yora. Djis aki rato. Gana un trip crucero cu OxyPlus. I mi ta usa OxyPlus pa dos aña caba. I e resultadonan ta hopi bon. Sigur cu si, mi ta usando OxyPlus mas o menos dos aña. Mas di tres aña. OxyPlus promotion na tur botica di servicio. Cumpra bo OxyPlus na 20% di descuento y participa pa gana un trip crucero na juli 2024. Condicionnan ta aplicabel. Lo bueno se hace esperar, djabièrnè 24 di. november ta ambiente y mas ambiente lo tin na mi dushi Casibari. E ambiente di parranda di Balashi lo ta sende cu Rincon Boys, Shine Music y Enfusion. Abo ta cla p'e? Well, nos ta topa djabièrnè 24 di november na mi dushi Casibari. Pocket specials all night long. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Hmm, esei ta pa bo. Mira aki. This one. Hai. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Holo, m'a gana. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Gana y comparti alegria e Pasco aki. Gooi mas! Cumpra 75 florin of mas, swipe bo kaartje di Fun Miles y participa pa gana 250 florin pa compras na Lee Sons, mas 2500 Fun Miles y tambe gift card di Lee Sons di 500 florin pa un fundacion local di bo escogencia. E campaña aki ta valido for di 1 di november te cu 20 di december. Kompartí e alegria di e temporada mas dushi di aña ku Koi Mar. Bo Pasku ta kuminsá e aña aki den e Antilliaanse Kerstmarkt buskando e Ayaka di Oro djadumingu tres di desèmber. Famia kompletu ta invitá den Grote Kerk den Den Haag. Bin saboriá nos platonan dushi manera ayaka, ham, nos kosnan di boka dushi di fin di aña, Ku entre otro músika di aguinaldo, grup i tambú, Papa Pasku, ho ho! Entrada general diesinku euro riba www.estrepieribatoco.nl. Mucha te diesdos aña ta drenta gratis! Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te december ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trece bo sushi separa y tira nan afo completamente gratis. Separa bo sushi di metalnan, e-waste, desperdicio di construccion reciclabel, green waste, desperdicio mezcla y bishita trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo cura y Aruba limpi limpi. Bo desperdicio ta bo responsabilidad. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok. Ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Gana un auto eléktriko ku Raiz, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Raiz su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! E kalender binti 24 di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkirí esun dibo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na sinku seis kuater sesenta shete tres. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe na e kuenta ocho trinta sesenta kuater sero uno. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. Ey, mi tin bo atencion? Sigur? Awel, Digicel ta regalando diesinku iPhone diesinku Pro! Pa gana ta facil, si bo ta prepaid activa un Prime Bundle Ultra nobo y pa cliente postpaid, upgrade bo plan of sigui disfruta di e plan cu bo tin. Tur siman lo anuncia tres ganador. Bo ta ready pa bo gana un iPhone diesinku Pro? Awel, bo sa! Digicel, mihó conecta! Nos ta bai continua cu mas informacion. Ainda bo ta tin tempo pa like and share den pura. Like and share den pura pasobra nos tin premio awe manera tur djabièrnè. Y awe bo tambe por gana un dje premionan cu nos tin pa bo. Pascal, e e su madre a biaha. Ora ta contento ta problema. No, e ta kei rond mundo, e bo gusti di pueblo, anto e ke men bon bo bisa nada. E ta bai papia disparate, papia koe loko. Mane bo sa, e bo sa echt ora bo bo ta mane un mucha, bo bo sa ki mas pa bisa, bo ta goberna malo, bo ta bati e pueblo ku medida, bo sa priminti Ku e ser humano ta sentral, bo sta kastigá tur hende, etc. No worry, bo sta kastigá e hendenan, etc. Ke men e e e e e i bo ta man'é, awe bo ke yora hasi man'é komo si fuera, ai, ai, bo hasi hende ta haya duele, niun hende duele di bo ruman. Xiomara, ningun hende duele di bo. Sigui keiru numa. Probechá. Abusá di plak di pueblo, kumpra outo, kumpra esei. Mira kiko el a pone, wak kiko el a pone. Pa un persona ku ta un hurista, eks minister di enseñansa i parlamentario di Aruba ekspresá su mes di e manera aki, e mes ta hopi desesperá. Ta bisa hopi di su mentalidat. Tin hende ta katibo na mente, pero nan mes no ta realisá esei. Men fek. Ay, esta un dolor pa nos. Paske abo, abo, e como molestia abo con la pa ela, ela. Ela keda no se keda sin drumi. Eso si. Pero dikon e ta rabia? Pasobra el a papia ku e loko den den un abo ta tei? Si. Abo ta tei na. Si, Genootschap Nederland Aruba. Abo ta na Hulanda ora ku el a papia ku e disparatenan. E ta bes ta kere toka mi, pero e momento ya el a bin Hulanda, bai Paris, bin bek pekoi. I awoki, si ta bon, e ta na San Salvador kaba. Imagina bo, asina e ta. Keiru e ta keiru rond mundu. Pueblo ta paga pa minister keiru. Anto, papia ku e loko tambe den un diskurso ku nan a pone pa e lesa, pa e lesa, pasobra lesa ta lesa. I si boso ke skucha dikon e tin doló, si ta bisa, pasobra mi ta bai lesa di nobo djis kiko ke el a pone, pero. Hermano, e otro video ku no esei, no esei. E si, si, esei bo tin ku pone. Esei mi tin ku bai promé, esei mi a pidi bo. Pero skucha un rato kiko ta su doló. Pasobra esaki ta su doló, no? Pone for di nobo si. Esaki ta su doló, pasobra kinan sintá el a koba. Mi mi a mester a hari pasobra. Wak oki. Volume, por favor. Ku bo bai tuma un kos serios den manera esklabitut, entre e su tin e dje ora esklabitut, anto bo bai sinta papia ku e bestia ku esnan ke papia, mi ta haña ta un ofensa grandi pa tur esnan ku ku a libo lucha pa bisa boso kiko nos ke pa e tema ki wòrdu tuma na serio. Hermano, mi ta kere ku e señor aki ta un bestia, mi tin ku bisa palabra pasobra ku ora ku bo bai Tuma un kos serios den manera esklabitut, entre e diskushon ku tin riba dje ora esklabitut, anto bo bai sinta papia ku e bestia ku esnan ke papia, mi ta haña ta un ofensa grandi pa tur esnan ku ku a libo lucha pa bisa boso kiko nos ke pa e tema ki wòrdu tuma na serio. Hermano. Esei pues ta deklarashon di señor Arthur Dowers ki nan den enfoke i e minister no a apresia ku e ex minister awendia parlamentario a referi na dje komo bestia. Pero les Pero. les les kiko la pone no. Pues habia pa perde lese loke ma lese caba laga perde lese prome ku nos manda kon awe e ta e ta bisa kon hende por expresa nan mes asina aki ah kon hende por expresa nan mes asina aki pero pero paske lese un biaha mas anto despues nos ta pasa kon e tabata komporta su mes den pasado comprende anto e ora bo por. Sí, pasobra e locual cu de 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 facto e problema ta cu Hermano, pone copa nos lesa. Ora bo bisa cu em bo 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 yora cu otro hende yama bo bestia, anto ori mester bay bek na kico abo a haci. Anto ori ya, en ta leuk ma. El a bisa pa un persona cu ta un hurista, ex ministro di enseñansa y parlamentario di Aruba expresa su mes di manera aki, e mester ta hopi desespera. Ta bisa hopi di su mentalidad. Tin hende ta katibo nan mente, pero nan mes no ta realisá esei. Esei pues e komentario di ministro Xiomara Maduro ora ta referí na Arthur Dowers. Pasobra no a gusta ku Dowers a referí na dje ku el a papia un koi bestia. Awor, bèrdat, ora bo skucha e palabra koi bestia e por zona pisá. Pero. E ora bo tin bai bek bisa kon ta ku bo mes. Kon abo ta referí na otro ora abo ta hiba polítika, ora abo ta den den oposishon, kon abo tabata referí na ministernan na mando na e momento ei. Ta p'esei tin biaha ta bisa bo speak your words nice and sweet in case you have to swallow them. Pasobra loke bo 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 sembra bo ta kosechá bek. Anto bo sembra bientu. Bo ta kosecha horkan. Awor el a yama bo i bisa bo, Bo ta koe bestia, bo ta papia. Awor abo tempu ayá, bo ta manda pa mata, mata hende. Esei ta bo ekspreshon. Bai mat'é ora a bin seka bo, pasobra abosonan no tin kara pa drenta den bario awe. Pasobra bo ta un sinbèrgwensa, bo ta preferá bai kana den kayanan di Hulanda ku Eiffeltoren, ku San Salvador, ku bin kana den pueblo, pasobra nan tin dos koe bisa bo. Pueblo tin dos koe bisa bo, pero bo no tin kue di kara, bo ta un sinbèrgwensa. Bo ta un señora ku ta keiro i gosa i biba na grandi ariba plaka di pueblo. Bo ta haya aanslagnan di belasting. Hendenan ko ta bai na vindishi. Pre, prijsnan ta subi den supermerkado. Pensionadonan ta ko un tin indexering, un tin kiko. Bos ta kaba ku surplus i bos ta kai rònt mundu. Ta unda nos ta bai? Unda nos ta bai? Pero bo ke sa kon abo ta tapa e tempu aya? Ah? Bo ta kompará, awor laga pueblo mes kompará kua ta mas bestia. Check it out. Pais aki bo por bisa nada. Caminda cu nan tin cu menasa bo. Caminda ora bo bay dialoga cu un minister president nan ta manda cacho brabo ariba bo. Awel mi ta kere ta yega ora pueblo di Aruba ora cu yega djawe bo ke bin den bo bario saca bo cacho riba dje tambe. Saca bo cacho. Bo ta bis'e sweetie awe ba bira killer. Kill. Mand'e. I what? I what? Pa dun'é su kuminda, su awa. Pero Sweetie, ora bo ta mira kos ta bai for di man, ta keller bo tin ku bira. P'esei pueblo di Aruba, ta keller tambe bo tin ku bira. Say what? Say what? Pero Sweetie, ora bo ta mira kos ta bai for di man, ta keller bo tin ku bira. P'esei pueblo di Aruba, ta keller tambe bo tin ku bira. Awel mi ta kere ta yega ora pueblo di Aruba, ora ku yega djawe e bin den bo bario saka bo kachó riba dje tambe. Saka bo kachó. Bo ta bis'é sweetie awe ba bira keller. Kill. Mand'é. Pasobra e pueblo di Aruba nos tin ku stòp di ta manera Sweetie. Sweetie ta hunga ora bo yega kas kuné, masha bunita, ba dun'é su kuminda, su awa. Pero Sweetie, ora bo ta mira kos ta bai for di man, ta keller bo tin ku bira. P'esei pueblo di Aruba, ta keller tambe bo tin ku bira. I what? Kemen, kemen, awor bo ta na San Salvador, na kua pandilla bo ta pertenesé? Pasobra nan tin un prizon spesial pa pandillanan i anan. Nan Bukele a Esei ta prende ku tatu, mi ta kere tin tatu, no? E tin tatu? Mi no sa. Sierto, mi tin, mi tin bai check. Por tantu hende ku sa unda tin su tatunan poni, pero. Anos no sa. Ami no sa. Pero, bo a komand'é ku mi ke ment ku bo, abo ke hunga manera dueño de la pandilla. Manda kel, mata mata! Abo ke hunga manera Chapo Guzman, abo ke hunga Pablo Escobar, ah? Bo ke hunga e pandillanan di San Salvador, pero ya ku bo ta aya, bisa nan na kua pandilla bo ta pertenesé na Aruba, pasobra abo ta esun ku ta bisa nan hendenan mata, bai mata! Ora ku Mike manda den bo bario, kos ku boso ta hasi, bosnan ta yama reunionnan den aki aya, Ocho anto hende bai. tur boso Koordinador. koordinadornan ku nan mama ku nan tata sinta ahi den. Ta asina, ta meun kara nan. Meun kara, meun hende. Meun hendenan, meun koordinador, meun kiko, e mama, papa, ban dal un kai, ban kome ice cream, bo ta hiba nan bai sinta un rato den skucha barbaridat ku nan ta gaña pa tempu ya ku ser humano ta sentra. Pasobra awor ki ni na kai hendenan ta bai kampaña mas. So tempo ya ta bai cas di hende, bo ta prepara bo kroket, bo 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 pastechi, bo refresco, huur stoel pa nan bin gaña bo den bo cas. Den bo cas. Awel asina ta bo ta bai. Awel awoki bo ta bisa, bo ta rabia paso e ta koe bestia bo a papia segun Dowers, anto wak kiko bo ta ta papia? P'esei mi tin ku pone, nos tin ku pone pa boso ta mira kon e tabata papia. Anto awe ke bo bo kai pa di dje, ii yora pasobra nan yama e bestia. Ay mucha laga kai sigui keiro sigui keiro pone ku riba Facebook yama Tevreden pasobra Tevreden hay un saki comestibles ya pa e por papia na fabor di dje pasobra e ke cuestiona Dowers pasobra Dowers a bisa ku e ta koke men bai buska bo sak bai buska bo kahi barbecue numa gratis pa bo pa bo prepara bo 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 fundraising pa elekshon ku ta bin mas lihe ku bo ta kere i bo ta out tambe pasobra Dakota ke di wak bo Tevreden Tevreden awor ta a bira e loopjongen pa pa comerciante y pa y pa Xiomara ya pero esey te e nos wak conta ke ganadornan awe mi amigo ba pega son ya no huh? Ok nos ta bezig nos ta guarda pen ta kla pa bai aki kiko di manda cheka pa un rato pasobra nos tin bo pasa kasi bo pasa kasi si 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 opa ey opa opa no ta opa ta bringando duro aki pasobra Indexering, ok. Opa ta papia ariba indexering. Pasobra si tin un grupo ku ta wòrdu kastigá i maltratá. ta e penshonadonan. Anto señor Valdez, ok, durante un entrevista a comenta ariba e situacion cu ta andando na e momentonan aki. Indexering, hermano, ok. Laga nos scucha un rato e presidente di OPA ta papia. E sindicatonan mester uni mas pa trata vooral e asunto di indexering, pasobra si bo wak cu tur e medidanan cu a bin acerca, costo di bida a bay tremendamente ariba, testa pa e trahador, imagina bo pa e pensionado. Dus y nan ta, nos ta keto, nos no ta bisa nada. Ami, ami no por comprende loke ta pasando aki riba. Dus aparentemente toch nos tur ta bibando bon. Pero boso mes diferente biaha ta pasa situacionnan cu ami por comprende na ki riba un pais cu zogenaamd nos ta pone riba nos plachi number one happy island anto bo ta wak hendenan ta pasando den un pobresa enorme. Dus algo mester hasi socialmente y economicamente pa drecha e situacion di tur e ciudadanonan. Ta pesey nos ta vota, ta pesey nos kier pa bin un cambio riba lugar aki pa trece un mehoransa pa nos. No casi bo por bisa no tin middenklasse mas na Aruba, anto unda nos ta bay asina? Tin biaha nan ta rabia ku mi pasobra bèrdat mester mester wòrdu papiá, mester wòrdu tresí dilanti, pasobra nos ta manera na soño. Anto nos no ta lanta riba e bai den supermerkado bo ta wak kiko tur bo tin ku paga pa un saku chikitu di komestibels por ehèmpel. Dus ami ami no sa. Esei pues ta e presidente di e opa, ku ta organisashon di penshonadonan públiko i privá. Señor Rodney. Laga nos skucha señor Rodney Stronier ku ta presidente di spa. Nos a papia kuné di biaha riba e asuntu aki di e indexering. Señor Rodney, mi ta bay haci un un pregunta, nos ta bisa for di topico. Ayer ta tin nos ta bisa opa ta trece su preocupacion dilanti, ta bisa cu nos ta bisa e bloke sindical ta completamente na soño pa locual cu ta trata indexering. Esaki ta e caso, señor Rodney Solgrier? No, esei no ta e caso. Mi ta jammer cu señor Valdez a geef aan esei. Nos a manda carta pa Prome Minister señora Evelyn Wever-Croes. Casualidadmente e carta ei mi kier sa a bai mas di un luna pasa si mi no ta era. Poco dia ei, mi no ta corda exacto, nos a hay un contesta y mi por bisa den e carta nan a bisa hopi pero na final nan no bisa nada. Pasobra nos no hay un fecha pa nos bai sinta. Nos kier un fecha pa nos sinta pa nos cuminsa lora e asunto di locual ta indexering. Mi ta kere durante e siman cu ta bin aki nanan nos lo bai traha riba esey sigur sigur pa manda un reply riba señora Evelyn Wever pa cu asina ey nos por yega na mesa pa nos cuminsa locual ta indexering. Pasobra indexering tin hopi tempo para keto y manera bo mes sa den e ultimo añanan aki cu indexering a para keto e prijsnan a subi masha hopi mes. E porcentahe gewijs ta masha halto y mi ta kere a yega ora mirando cu tambe nos por bisa cu gobierno mes ta geef aan cu nan tin un surplus y nan tin e placa pa paga gobierno di Hulanda e debe, dus mi ta kere tambe ta na su debido momento tambe pa por pidi esaki. Señor Roddy, dus den otro palabra di bisa te ainda no tin un fecha nos ta bisa fiho pa pone nos ta bisa riba mesa pa asina ey pa hunto sindical por papia cu nos Prome Minister pa locual cu ta trata e tema di indexering? No, no tin un fecha pa nos sinta. P'esei mi ta bolbe bisa bo, nos hay un carta, nos hay un contesta di Prome Minister, pero no tin fecha, no tin fecha pa nos sinta. Pero den e caso aki, señor Solognier, gobierno ta bisa cu nan tin placa pa paga pa Hulanda bek, dus placa tini. Ta sinti cu awor si e indexering por wordo regla? Wel, mi ta spera, di bera bera mi ta spera, pasobra mi no sa fin mi cabes awor akinan pa mi bisa bo ta cuanto, pero e porcentahe cu eigenlijk nos ta achterstalig ta basta. Antobra mi ta duda hasta cu nos lo bay haya e porcentahe ey. Pero nan ta bisa beter iets dan niets. Dus p'esei nos ta bai tòg pa nos wak kiko nos por logra ku nel. Esei pues a señor Rodney Solonier, presidente di sindicato di polis Aruba spa. Nan ta manda carta pero mi mi ta mi ta mi ta sinti e dolor di Ivo Valdez paso e berdad e sindicatonan riba un silencio si nan manda carta pero niun hende no sa. At least bin pafó bisa ku manda un carta e e e dado momento e empleado publico ta sinti ku Gobierno ta bende afo cu cos ta hopi bon, nos tin surplus, nos tin kico, e VBO aan de grens a trece hopi mas miyon cu locual cu nan a verwacht. Ke men economia, kier bisa no, Centrale Bank a bisa Aruba ta bay bon, tur hende a bisa Aruba ta bay bon, awel ori paga e sindi e trahadornan, e empleadonan publico cu mester a entrega durante e pandemia duna nan nan cen bek anto no. Nos ta mira cu e hotelnan a cuminsa drecha salario di trahadornan. Hotelnan a oumentá salario, e hotelnan grandi den e kaso aki, pero e e trahadó públiko a keda wantá, siendo ku su doño di trabou ta bisando ku kos ta bon i no solamente ta bisando, e ta aktuando tambe manera un pais riko, paso ora bon nos tin plaka asta pa bai wak Miss Universe, ta promé bia den historia segun mi ku un ministro na Aruba Ta bai mira Miss Universe, segun mi, no culpa mi, pasobra. Mira o bira? No, bai mira. Ah, no. Pasobra pueblo tin ku paga pa bai San Salvador. Anos a paga pa Mark Benson bai, pa kubrié, pa prensa. Pero bo por splika mi kiko ta e toegevoegde waarde ku un ministro di finansa ta bai wak un eligimento di Miss na San Salvador? Mi, kisas nan ta bisa bo ta kritika pa kritika, pero señora bo tin un chèns di goberná. Ba bai Hulanda. Ba sali Hulanda, ba bai Paris. Ba bin Hulanda bek, ba bai ba bo bai fiesta Gion. Awor bin bai San Salvador. Ki ora bo ta traha anto? Ki ora bo tin tempo pa maneha finansa? Nos ta den problema ku Hulanda. Aba bai lanta e kandela den problema ku Hulanda. Bira bai sigui keiro. I Hulanda ta mira bo shonnan. Hulanda ta mira nos moveshonnan. Nos ta bon pidi Hulanda kwijtschelding, baha interes, kiko, pero nos akshonnan ta mustra diferente di loke nos ta nos ta yora. Kinan nos ta bisa ku nos ta riko, ora nos nos topa ku Hulanda nos bisa, ah e kos ta frega nos tin ke paga. Dus de facto lokual ku nos ta hasiendo komo gobièrnu, nos ta gañando e pueblo. Nos ta gañando e pueblo pasobra entradanan di gobièrnu A subi, pero bo tin ku kòrda bisa ku e gastunan tambe a subi. E gastunan tambe a subi. Bo no ta kapas pa solushoná problemanan kinan. Un ratu pasá un otro hende ta manda pa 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 bintikuater ora dilanti e hotèlnan bani Expo of Club full e strip einan dilanti Eagle Beach. Na e otro banda unda bo tin hotèl sa si ta Panvelas of ta un di e hotèlnan La Cabana tur e e kaminda ei. Banda Screaming Eagle. Screaming Eagle bai abou. Unda hende ta kana, dus e parti di peaton ta tur na awa di riol. Un luna kaba. Un luna kaba. Hende no por pasa. Turista ta bai complain. Turista ta skibi kos riba All Things Aruba. Turista ta duna nos mal review. Tur hende ta keto. Tur hende ta keto. Ho Ursel Arends ta bai papia riba RWZI. Ruman, bo ni nada di bisa nan. Esei ta kai bou di minister president, e ta kai bou DOW. DOW ta ministro di infrastruktura. Bo a pega sufisiente barko ku embassy kaba ora bo a primiti nan tereno kaminda abo ta ministro ku por duna ni tereno. Pero bo bai papia si. Ke men awoki nos tin problemanan serio ku awa awa preto, awa di riol, nos no tin plaka pa fiksi. Pero nos ta gaba ku Hulanda ku no kos ta bon, nos tin surplus. Klaro, si bo no paga bo debenan tur, ya tin surplus. Si bo kobra bo salario fin luna, keda sin paga bo kas, keda sin paga hipotek, keda sin paga outo, keda sin paga koriente ku awa, klaro bo tin surplus, tur hende por fásil. Pero ta ora bo kai paga bo debenan, ora bo ta mira ki bo ta resta. Pero laga nos ban mira den ki direkshon e koki ta sigui. Pero e no ta bai na un bon direkshon si. Pasobra nos ta bisando un ko, pero kifo e retonan ta hopi. By the way, nos a kabia informashon, e rumor ya tres hende a bisa nos kaba ku e sindikato di polis nan direktiva a kai. Esta spa. Kabia entrevista Nos a nan kabia awor papia ku a ne, pasa. awe mainta no papia ku nos i e bisa nada. I a manda un, Peter a manda un app i nan ta kontestá ainda. No a Pero kontestá. como ku e sindikato di polis a kai, este direktiva a kai. Ke men mi no sa kiko a pasa, ke men no tin un un sosten igual den e direktiva i kual motibo esei probablemente lo signifiká ku ta bin un elekshon pronto. Shor, nos yega na final di otro notisier. Nos tin e ganador. Si bo konosé e dos personanan aki, Hubert Olbina. Hubert Olbina. Mi ta ripití, Hubert Olbina. I tambe señora Imelda Boezem, ok. Señora Imelda Boezem Geerman, Imelda Boezem Geerman, por fabor nan a gana e like and share ke men bin buska bo premio aki na oficina. Hubert Olbina, bo conoce, bis'é cu nan gana premio, Hubert Olbina y tambe Señora Imelda Boezem Geerman, nan a gana e premio, bin buska bo caha di cerbes, Bo set di dominó, bo premionan di loto, Bingo Aruba, esun di Favi, esun pa djadumingo tambe, cupsnan di Trempan, tur esei ta premionan y tambe set di dominó di Fun Miles, tur esei ta premionan cu nos tin awe pa bo. Pasa busca di bo y identifica bo mes y bay cu bo premio. Nos ta na Zoutmanstraat 33, patras di ex Sociale Zaken, ban di brug di Lagun kinan, y nan nos situa, skibi Trempan ariba dak y porta cora y nan bo ta drenta y bo ta haya nos. Pasa un felis merdia, un bon fin di siman. Sunchi dushi y Pascal ta dispidi di bo. Danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin diferente opshon unda pa sigui notisia di serka. Nos stima bo danki ku bo ta skohe tur merdia pa bo mira bo notisianan via Enfoke. Djaluna nos ta ei na e mesun ora i na e mesun emisora. Te djaluna.